Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa. Aallartippoq. Ingerlaarpugut. Massakkut isiginnaagassagut tassaapput Finlandermiut aammalu kalaallit. Massakkut inuiattut erinarsuutit aallartissimavoq. Grønlands nationalmelodi. Tassa massakkut kalaallit inuiattut erinarsuutaat naammassivaat. Una massakkut Finlandermiut inuiattut erinarsuutaat aallartippoq. Tassa ajoraluartumik massakkut assitaat uninngavoq. Immaqa attavipput tammarsimavoq. Greenland and then the substitute. Tassa attaveqarniarnerput ajoraluartumik. Med nummer 7, Frederik Funk. Med nummer 9, Johan Ludvig Broberg. Med nummer 11, Ari Hermann. Med nummer 12, Malik Damia. Med nummer 17, Markus Jensen. Og ude, Aajukulu kalaallit arfartussat. Malik Mikkelsen. Med nummer 6, Patrick Frederiksen. Tassa ima kalaallit arsartussaat allassimasut malillugit isersimaqqaaq tassami. Arsarsinnaallutik isersimasut, ullumikkut arsartussat ukuupput Malik Mikkelsen målini, taava Patrick Frederiksen, Malik Juul taanna skadersimagami arsanngikkallassaaq ullumikkut. Nukannguaq Zeeb, Amos Rosbach, Nick Reimer, Søren Kreutzmann, Malik taarserlugu Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen, Niklas Thorleifsen. Tassa taakku ullumikkut arsartinneqartussat. Taava kalaallini arsanngikkallartussaasut allaqqasut Malik Juul, Julius Motzfeldt, Christian Rosing. Tassa una Futsal Nordic Cup national Unammisaqattaarneri taanna ingerlanneqartartut ukiut ingerlanneqartalersimasut ukiut tamaasa. Danmarkimi massakkut ingerlanneqarpoq. Siorna Norgemi ingerlanneqareersimalluni. Tassa ukua Finlandimiut kalaallillu imminut naapittarnerat eqqaassagaanni suli kalaallit ajugaaffiginikuunngilaat Finlandi. Kisianni pissanganarpoq ukiut kingullerni qaffakkiartuinnarnikuugami kalaallit. Taava massakkut malunnartumik sungiusarnerat annertunerujussuuvoq ukiuni kingullerni sanilliullugu. Nummer tre dommer er, third referee is Bjørn Thorsen. Aap, tassa pissanganartorujussuuvoq ukioq manna Nordic Futsal Cup-imi ingerlatsinnermi qanoq kalaallit ineriartorsimanerat. Uanilu unamminermi aallarteqqaartussat isersimaqqaarput Frederik Funk, John Louis Broberg, Ari Hermann, Malik Hermann aammalu Markus Jensen, taakkua aallarteqqaarput. Malik Hermann målimiilluni. Tassa Finlandimiut ukiuni kingullerni pingasuni pissartaasimapput. Aammalu 2016-imi Sverigemi unammisaqattaarneranni kalaallit Finlandimiut unammimmata aamma tassani kalaallit siulliullutik Finlandimut målertuupput. Tassa unammineq aallartippoq, pissanganarluinnarpoq qanoq inerneqassanersoq. Illarlaatigut takorluugaqarpit qanoq inerneqarsinnaanissaanut? Tassa pissanganartorujussuuvoq ukua kalaallit qaammatit kingulliit marluk imminnut sungiusaqatigiinnginnavinnikuupput. Aamma malunnartumik ukua Markus Jensenikkut immaqa saqqami nangivoqartarnikuullutik Nuummut nuukkallarnikuunermini sungiusaqataasalernikuupput ataatsimoorlutik. John Louikkut Qeqertarsuarmi miillatsiariarlutik soorlu tikiaarlutik sungiusariarnikuupput. Ataatsimoornerunnikuunera malunnarpoq. Aamma utoqqasaartaa una Nukannguaq Zeeb malunnartumik sukataartorujuunikuuvoq sungiusarnerni. Aamma malunnartumik takutitsinera annertoorujussuuvoq. Pissanganarpoq qanoq arsarumaarnersoq. Tassa inissisimanerusarisartagaasa allanngorsimanera aamma malunnarpoq soorlu Nukannguaq silami unammisaqattaaraangami forsvarimi inissisimasarpoq kisianni aammalu tassa Finlandimiut målerput ataaseqarput. Nummer 8 isertitsisuulluni. Sergej målerput. Aatsaat piffissaqarput, ja, aatsaat aallartipput. Aallartikkami. Soorunami unammineq siullerpaasivik pissanganaqqaalaassoq. Ja, aamma piareersimalluarnissaq pingaaruteqartartorujuugami. Kalaallit piareersimanngitsuulaarami immaqa tassa ingerlaannaq. Taamaariaannaavoq. Assut Finlandimiut siuarsimallutik presseripput, taamaalillutik aamma kalaallit arsaq annaavaat. Finlandimiut massakkut saassussipput tunioraaterujoorlutik, kisianni aamma assut kalaallit presserinerat malunnarpoq. Ja. Tassa kalaallit peqataaqqaarmata 16-imi assut pisinnaasaannik tupaallatsitsipput, pisinnaasaminnik tupaallatsitsipput, assut piumassuseqarnera taanna assut eqqartorneqarpoq, dommerit akornanni, uanga nammineerlunga dommeritut peqataaninni taanna eqqaaneqallattaaginnavittarpoq aamma eqqartortuaannarparput. Kalaallit taamatut piumassuseqarujussuarlutik arpaannavillutillu pisarnerat eqqaaneqallattaasoq. Neriuppunga massakkut suli sungiusarneq aallunnerusimagamikku ataatsimoornerullutillu taanna suli annerussasoq. Ja, ima uani ullumi ullaap tungaa John Louis attavigilaarnerani paasiniaavigilaarakku tassa Sungiusarnertik naammagisimaarpaa. Taavalu pikkorinneruffigalugit oqarpoq systemi taktikkillu. Taavalu aamma dødboldit ukua frisparkikujuit isumaqatigiissuteqarfigalugit naammagisimaarinnilluni oqarpoq. Taavalu aamma immikkut eqqaavaa ukua siukkapajaat pivuunit taaneqartartut atorluarluni kimassakkut. Una eqqaariikkat Nukannguaq Zeeb silami tunuarsimasuusaraluarluni immaqa massakkut nakuunera atorluarlugu pivuutut saavani atortarpaat massakkut. Taama John Lund eqqaavaa ukua isersimasartut imatut paarlakaatiinnartorsuullutik massakkut paarlakaanneq ajorput, holdi marluusapajaanut avinneqarsimavoq, tassa imaappoq. Ishockeymi nuuriarut oqartarput første kæde, anden kæde, taakku, ja, taamaalilluni. Første kæde, anden kæde, taanna taamatut taalluni. Markus Jensen. Periarfissaq ammaraluarpoq. Malunnartumik ulapipajaartutut aallartittut, ja, oqaatigineqarsinnaavoq, ja, kalaallit. Aamma una qanoq aallarteriapilorneq kinguarluni. Aamma taamaannalaarsinnaasarami uffa piffissaqarluaraluarluni suli. Tassa indsparkit. Uani maluginiassavarput piffissaq arsaq anigaangat piffissaq unittarpoq aamma. Taamaammat piffissaqarput. Taamatut isumaqatigiissuteqalaarnissaminnut inissinnissaminnullu. Ari Hermann. Tamaani sungiusarnerminni Kalaallit Nunaanni ima Ari Hermann assorujuk arsarluaqattaarnikuuvoq misiliutini unammisaqattaartarnerminni. Tassa isumaqarpunga Ari Hermann aamma isikkani isersimatippaa. Ja. Illuanut. Tassa Ari Hermann Danmarkimi sungiusarlutik unammisaqattaarneranni København Futsalimut 3-3-mik inerneqarpoq, tassani Ari Hermann marluk ataaseqarsimavoq. Niklas ataaseq, Markus ataaseq. Taava Gentoftemut unammineranni. Tassani kalaallit 7-4 majuaasimapput. Tassani Ari marloraarsimavoq. Taavalu John Louis, Nikki, Suulut, Malik, tamarmik ataaseqarsimasut. Taava malugisinnaavarput isertitsisartut siammasittut. Ja. Immaqa taamaalillutik aamma naak Malik massakkut isersimanngikkaluartoq seeqquminik ippigisaqalaarluni sipaarneqarnera pillugu annerusumik ernumassutigisariaqanngilarput. Ja. Målertartui taamak amerlatigimmat. Ja. Una immaqa holditut suleqatigiinneq massakkut pigigaat takusinnaavarput ukua målertut eqqarsaatigigaanni. Imaanngitsoq måleriartartuinnapajaaq målertarsimasut taava tamarmik målersinnaasut takugaanni. Tassa uani Suulut isersimavoq. Søren Kreutzmann. Aammalu inuuttuulaarluni Nukannguaq. Finlandermiut indsparkimik aallartitsissapput. Målkast, kalaallit. Uani inuiattut erinarsuutaat atorneqarnerani Finlandermiut arsartui saqqummerneqarnerani malunnartumik 2016-imi peqataaninninngaanniit kiinna allat saqqummersimapput, kisianni ilisarnartoqarpoq. Ja. Anføreriat 14-i, 17-i, 7-i. Ilisarnarput. Ja. Kisianni soorunami aamma allanngortoqarsimasoq. Ersippoq. Ukua kalaallit arsaattuat immaqa, qanormaa. Misilittagallit aammalu nutaajunerumaartut eqqaassagaanni misilittagaqarluartuninngaanniit John Louis Broberg taavalu Malik Juul futsalimi taakkua misilittagaqarluarput. Taava Nukannguaq arsaattartuunerup silarsuaani tassa misilittagaqarluarluni utoqqartava. Tassami misilittagartuut taama peqataavoq. Ukua Arikkut Niklasikkut Frederik Funkikkut immaqa taakkua tassa inersimasutut peqataapput pingaarutillit aamma. Taava inuusuttuaqqat pissanganarluinnartut kingullertigut ingerlalluangaatsiartut Bastian Rosing aammalu Carsten Møller Andersen taavalu René Eriksen Petersen taakkua aamma pissanganarumaapput qanoq takutitsilluarumaarnerat. Taamaappoq maani Killiliisa Koppeqarmat aamma unammipput. Tassani U19-ini ilaapput Bastianikkut. Tassani aamma takutitsilluaraa U19-imi arsaqataanerminni. Malinnaaffigineqarluarpoq halli ulikkaarlugu isiginnaartoqarlutik. Tassa aajuna takusinnaavarput aamma Patrick isersimavoq. Aamma Patrick silami arsarnermi tunuarsimasutut inissisimasaraluarluni aamma futsalimi annerusumik siuani inissinniarneqartarpoq malunnartarpoq. Aamma nukittuujuamik taakkua Nukannguaq Patrickikkut. Ja. Assut sunniuteqartarput arsaannermi. Aajuna John Louis. Uha, ala. Malunnarpoq aamma Malik Hamari una tunniussillaqqittorujuusartoq siumut. Taava aamma Malik Hamari målmandiusoq ima una futsalimi powerplayimi taaneqartartumi siuarluni målmandi siuaqataalluni. Taamatut arsallaqqittorujussuusoq Malik Hamari taavalu aamma måleriarsinnaalluni arsalerillaqqillugu. Kalaallit assut siuarsimallutik presseripput. Aammalu arsaq annaa sapangilaarnerani anisippaa Patrickip Finlandermiut innsparkissapput. Uha, ala torrallavillugu isertingajappaa taamaalillutik. Malik Hamari. Annaassillualaartaa. Tassa aajuna Finlandermiut misilittagaqarluarlutik immaqa annerpaarpaamik pissarsiarisinnaasaat indspark pissarsiarineramik iluatsippaa taamaalillutik Finlandermiut aallarteqqipput. Tassa kalaallinik anføreriuvoq Frederik Funk. Misilittagallit John Louis, Frederik. Markus. Aammalu Markusi, taavalu Bastian isersimappoq. René Eriksen Petersen. Isersimapput. Assorsuaq qujanarpoq taamatut sineriamminngaanniit sivisuumik maani peqataasimasut, sungiusaqataasimasut. Aamma sinerissamut siammartussaassaaq taanna. Ja. Pissuseq. Futsalimi ilumut ingerlatsiniaraanni qaffasissumik taava sungiusarneq pisariaqavippoq. Ja, sineriak tamarmik peqataasariaqarami, illoqarfiup ataasiinnaq ineriartussappaat kinguaassagaluttuinnassagamik Kalaallit Nunaat. Taamaalilluni pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut ataatsimoorfeqarnissaat sungiusaqatigiittarlutik taavalu angerlaraangamik sinerissamut. Taava ingerlatitseqqissinnaanissaat aamma periarfissaalluni. Aamma aammalu dommerinut aamma taanna malunnartupilussuusartussaavoq. Aammalu Finlandermiut toqqartalluinnarlugu isertippaat uani kalaallit eqqumaffiginngitsoorlugu siuarsimasoq taanna. Taamaalillugu toqqartalluinnarlugu lorperlugu målmand qulaallugu isertippaa. Finland 2, kalaallit 0, 13 minut. Suli amigaataasut. Tassa Finlandi futsal Nordic Cupeqartarnerani Finlandi kalaallineroraangami måleqangaatsiartoq takusinnaavara. Tassa 2016-imi unamminerminni 6-4-mi ajugaapput Finlandi. Taava siorna 2017-imi 4-1-imi ajugaasimallutik. Pikkorittorujussuugami Finlandermiut. Kisianni kalaallit akiulluartariaqarput. Tassa Finlandermiut 16-imi unammigamikkit kalaallit siulliullutik unammisaqattaarnermi tassani Finlandermiut målerfigitipput kalaallininngaanniit. Taannalu. Taamaalillugu aamma isertippaa John Ludvig. Sinaaninngaanniit toqqaannaq. Tassa taakkua eqqaasaat, dødboldit pikkoriffigalunikkit iluatsippaat. Aammalu. Ja. Ataasinnguaq. Tassa målini nikingassutaat ataasiinnanngorpoq. Una futsali qanorluunniit pisoqarsinnaasarami sekundit qanorluunniit annikitsigigaluaraangata. Taava tassa 2-0 annikittarpoq siuarpani. Taamaappoq. Sukkasoorujussuarmik arsartariaasiugami una futsali qanorluunniit pisoqarsinnaasaq. Aammalu kalaallit erfalasui ersaripput. Isiginnaartoqarpoq. Tassa malunnarpoq kalaallinik isiginnaartoqaraluttut. Aamma Danmarkimi una ingerlanneqarami, Nordic Cup. Qularnanngitsumik kalaallit isiginnaariarluttaarumaarput. Tassa siumut qasseripput soorlu tusaasinnaapput taamatut suaartartoqartoq. Uha. Finlandermiut arsalerillaqqippoq uani pressertikkaluarlutik imatut stressertorsuunatik eqqissillutik arsaq aqorujooramikku taavalu siumut ingerlarujoorlutik tunioraatiinnarlutik. Frispark Finlandimut. Uani futsalimi aamma frisparkit kisinneqartarami ila. Taava arfinilissaanni frisparkiliorani strafferfigisinnissaa. Tassa arfinilissaat straffiuvoq. 10 meteriminngaanniit. Taakkualu peqqutaalluinnaqqissaarput ilaatigut apeqquserneqartarpoq sooq guldkortimik nittaavigineqannginnersoq kisianni tassa futsalimi taakkua frisparkit sakkortunerit pillaatitut tunniunneqartarmata arfinilissaaninngaanniit straffimik kinguneqartarmata taamaalilluni sakkortuumik iliortoqanngippat taava sungaartumik nittaavigineqarnissaat annerusumik pisariaqarneq ajorpoq. Taannalu isiginnaartunillu ilaatigut arsartunillu apeqquserneqartarpoq. Dommerit uagut misilittagaqarfigaarput. Ja. Una futsali aamma ila silami arsarnerminngaanniit allaanerugami. Ilaanni paatsuunganartoqalaartarsinnaasaq. Sukkanipilussuugami taavalu paani mikinipilussuulluni taamaalilluni pisut amerlanipilupilussuusarput. Ja. Silami arsarnerminngaanniit taamaattoq aamma dommerit ingerlaniaraanni aamma piumasaqaatit annertunerupput, piareersimaqqissaarnissaq pisariaqarpoq. suaqqat mikisuararpassuit pisinnaasoq. Imaaginnanngitsoq sumi pisoqarfimmi, kisianni aamma arsap qaniginngisaani aamma pisussat aamma tamaasa nakkutigisariaqaratsigu, taamaammat piareersimanissaq dommerit pisariaqavippoq, aamma aana frisparki. Aamma taanna naleqassooq. Taamaalillutik kalaallit marlunnik sakkortuuliorsimallutik. Akkumuleret frisparkimik taaneqartartumik. Qanoruna. Carsten Møller Andersen. Sumi arlaannik pisoqarsimagami dommeriminngaanniit oqaloqatigineqalaarpoq. Jane, qanormita? Ja. Isumaqatigiissutit qanormita ittut? Aatsaannguaq imaattoq. Malik Hamari måliminngaanniit nilliangaatsiarpoq arsaattut ilani imaattorlugit. Sukataarneroqqullugit. Tassa malunnarami tassa tunuarsimalaaqattaartut kalaallit. Aamma pisariaqavinngitsumik Carsten iliuuseqarunarpoq målmandi ammut ajakkamiuk. Ja. Taamaalilluta aamma akkumuleret frispark ataatsimik ilapput. Kalaallit pingasunik massakkut peqartussaassapput. Dommeri nerriviat nuilaariarput aamma takussavarput. Ukua futsali inatsisaanni ilaagami ila ukua ima taarsiissagaanni aniffissaq aalajangersimasoq. Tassa taarsiiffissat taakkua håndbolditut ipput, aajuku qorsuit titarnerit takusinnaavasi. Taakkua tassuuna anillattassaaq, tassa arsartoq anisussaq anereerpat aatsaat isertussaq isissaaq. Tassanilu aamma vesteq tunniunneqartussaalluni. Miloriutiinnarneqarsinnaanani. Saassussivoq Carsten. Carsten Juul. Oo, takujuminaaraanni. Soorlu Carsteniartusinni. Ilaanni arsaq ilisarnarsisaarami arpannerit maliinnarlugit, takuinnarlugit taamaammat. Eqqoriakanneraluarpaa Carsten Juulip kisianni massakkut Suulut. Patrikki. Aamma Nick Reimer. Ersimapput. Amos Rosbach. Aajuna René. Ja. Aamma Markus. Ersimapput tassa qilaa attorsimammagu sinaaninngaanniit aallartissapput. Ai. Malunnartumik aamma ilaatigut paatsooqatigilaartarput, tigummisassat tigunngitsuulaartaraat uani René malunnartumik paatsuungasumik aallaraluarpoq kisianni qujanartumik kinguneqanngitsumik. Ukua inuusuttuaqqamik Renékkut immaqa Bastia ilaasareerunaraluarpoq kisianni René aatsaavissuaq immaqa Nordic Cup-eqataasoq-gunarpoq. Taamaammat aamma maluginiaqqaalaartussaassavaa imaat inersimasunut arsaqataaneq. Uha. Assut målmandiminngaanniit taamatut siumut simmitsineq. Inuttaanut toqqarlugu eqquinera taanna atorluarneqarsinnaanera takusinnaavarput, aamma miloriussisarnera aamma taanna pitsaasupilussuugami. Ja. Taamaalillutik. Uha, tassani frisparkertussaassooq. Markus Jensen. Taamaalillutik akkumuleret frisparkit Finland 1, kalaallit pingasut. Arsalerillaqqittorujussuugami Markus Jensen. Aamma sukkangaatsiartorsuunikuugaluarami soorlumi ukiuni kingullerni. Taamarsuaq sukkangaatsiarunnaarnikoq. Kisianni suli arsalerillaqqittorujussuuvoq. Arlaatigut attorneqarsimammat Markus Jensen ungasianiit måleriartoq kalaallit hjørnissapput. Tassani uani malugisinnaassavarput immaqa Maliup amigaataanera hjørnesparkimik. Aa, ja. Isimmitseriarnera taanna. Una Malik Juul. Malik Juul, ja. Tassa Malik pissanganartorujussuarmik inissisimavoq Brøndbymi arsartalernerata kingorna unammillattaaginnavittut ingerlasimagami taavalu isertitsillattaaginnavissimanera taanna. Pissanganaqutigivaat taanna aamma qanoq ineriartupallatsigisimanersoq. Ja. Unammisaqattaarnerata kingorna. Tassa malunnarpoq malinnaavigilaartarnerani uani Brøndbymi arsartarnerani assut ingerlalluarpasittoq. Ukua pikkoriffigigamigit Malik Juulip bagerste stolpemut inissipallattarnerit. Soorlu qanormaa. Indsparkertoqalertillugu bagerste stolpemut inissipallalluni taava sakkortuumik tunisilluni taava isertiinnarluni. Taakkua assorujuk pikkoriffigisaramigit. Aammalu taamaattuinnaanngitsut måleriarnerit. Talerpiit saamillu atortaramigit aamma sakkortungaatsiartumik måleriartarluni. Taakkua aammalu sukkangaatsiartorsuulluni anillapallannissaq periarfissarisarlugu. Futsalimik unammisaqattaarnerit aallartinnerani Kalaallit Nunaanni sanilliullugu aallartinneraninngaanniit massakkut inissisimanerat arsartut ataasiakkaat malunnarput aamma timimikkut allanngoriarsimanerat. Ja. Tassa una futsali arsartariaaseq ima teknikkiinnaannginnami, teknik kisimi pisariaqartinneqannginnami ima timikkut nakuunissaq, qasujaannissaq pisariaqartorujuugami. Taavalu aamma sungiusaqatigiilluaqqinnaarnissaq imatut nunanut allanut unammisartuussagaanni tamarmik piareersimaffigineqartariaqarami. Aamma taktikkit systemillu piareersarluarsimanissaat pisariaqartartorujuuvoq dødboldit. Tamarmik. Uani aamma takusinnaavarput qanoq timikkut sulisariaqarneq uani arsaq pilerngullugu uani takusinnaavarput aatsaannaq marluunneraaraluarluni arsaq iperanngivippaa. Ja. Naggataatigullu hjørnemik kinguneqarluni. Tassa finnaannermiut misilittagaqartorujussuupput ukiuni arlalissuarni siulliullutik futsalimik aallutaqalernikuupput massakkullu nunarsuarmi inissisimanerat FIFA ranglistianiipput nummer 35-upput. Qaffasissorujussuarmi inissisimapput taamaalillutik finnaannermiut. Aamma svenskit ilinniarfigisimavaat finnaannermiut futsalimut. Tassani dommerinngorluni inisseriarluni ukiuni arlalinni dommerioriarluni Finlandimi Sverigemut uterpoq taamaalillunilu aamma svenskit futsalimut ineriartornissaannik aallarniinneqataalluni. Taamaalillutik takusinnaavarput tassa finnaannermiut misilittagaqarluarput ukiorpassuarni futsalimik aallutaqarnikuugamik. Taamaakkaluartoq Kalaallit Aasiit aamma isertitsisimapput. Takussavarput unammersuarnerit uku unamminerit ingerlanerini qanoq isertitsivigineqartigissanersut, tassa finnaannermiut nalinginnaasumik isertitserfigineqarpiarneq ajorput unammersuarnerini taamaattunik Nordic Futsal Cupini. Ukiut taakkua kingulliit immaqa pingasut Finlandip ajugaasarunarpai Nordicuppi. Tassa siuarsimangaatsialaartarami arsartariaatsimikkut. Misilittagaqarnerti atorluarlugu tassa taamatut. Uani Frederik Fong arsalerillaqqittorujussuugami tunnelini taasagaanni qaangiivoq. Tassa 3-1 Finlandimut. Malunnarpoq uani nammineq arsaq tigullugu qaangeeriartarneri amerlavallaalaartut. Imatut holditut sanaqatigiinnatik namminneq siumukarniarsarigaangamik arsaartillutik taava ulorianarsisoortarami. Tassa taamatut målerfigitipput. Aatsaannaq dommerip aamma nalunaarfigivai arsaq isiginnaartullumi. Tallimassaat, frispark tallimassaat pereersimasoq, tassa tulleruppoq frisparkiliortoqarnerani kalaallininngaanniit taava straffemik kinguneqassaaq. Taamaakkami uku 6 minutsingajaat ingerlanerini. Uha, saavani Patrickip arsaq sapangillugu tammaaleraluarpaa periarfissarujussuaq. 6 minutsit iluanni neriuppugut taakku mianersuunnerulaassagaat, tassa anden halvleg suli periarfissaammat, ja, kinguarpallaannginnissaq eqqarsaatigineqartariaqarpasippoq. Kisianni kalaallit aamma pikkoriffigisaat tunniutiinnajuinneq. Ja. Taanna. Tassa taanna. Neriuppugut aamma ullumikkut nassatarineqarsimasoq. Aamma qularnanngilaq pausereernerup kingorna aamma qanoq iliuuseqarnissaat. Ammaalluinnaraluarpaa tassa. Nick Reimer saamiugami aamma måleriartarpoq sakkortungaatsiarlugu. Ajunngivissumik aamma ukua dødboldi ingerlattaqattaarpaat hold massakkut. Aqinnerlulaaginnartarpaat. Tassa arsaq aamma tammittorsuunnginnami. Ja. Uha, aamma målip saavani annaasoraluarpaat tigoqqippaali. Aamma una perniarsiuk pukkippallaaqa. Taava sinaaninngaanniit aallartitsissapput Finlandermiut. Nipi ilisarnarluinnartoq tusaasinnaavara. Taava oqarpallannera. Taali, qali, qali, qali. Tassa saassussineq pressereqqutilluni taamatut oqarpaluttarnera ilisarnartupilussuuvoq. Ja. Ajunngivissumik. Aamma. Målmandimut qaninaarlugu. Ai, aamma. John Louis. Tassa minutsit ukua kingulliit kalaallit frisparkiliornaveersaaqqissaarlutik ingerlapput. Taamaalillutik aamma immaqa arsarnerat sakkukinnerusutut ingerlaleqqalluni massakkut. Torrallikkaluarpaa tunniullugu niaqquminik kisianni takinaalaarlugu massakkut Finlandermiut. Suli 4 minutsit 20 sekundit ingerlasussaapput. Taava unamminermi 20 minutsit unammiffigineqartarput kisianni dommeritut piumasaqaatigineqartarpoq første halvleg, anden halvleg unamminerit taakkua sivisunerpaamik 40 minutsit ingerlanneqartassasut. Tassa kalaallit presserilluarnermikkut Finlandermiut arsaq paarigaluaraat annaatippaat, taava indsparkertussanngorput. Maluganiakkakka malillugit kæde taakku marluk avinneqarnerat imaappasikkami målerniarsarisartut taavalu qanormaa kinguarsimanerusartullu immaqa matoqqanerullugu. 3 mod 2, 3 mod 3. Oha, aamma. Tassa. Dommerip ussersuutigiartorunarpaa fordelimik akkumuleret frispark toqarsimasoq taamaalluni immaqa finnaannermiut aamma akkumuleret frisparkimik ataatsimik ilasimassapput. Tassa dommerit, dommer etsi, dommeri siulleq, dommeri aappaa ungasinneq, aajuna tassa dommer aappaa nummer 2. Dommer etsip nalunaarfigiartortaramiuk dommerborderi fordelimik frisparkiliortoqarsimasoq. Taannalu sinaatungaaniitilluta isigitillugu takusinnaaneq ajorparput. Aammalu normu qassit målernersoq aamma nalunaarusiartortussaallugu. Ai. Tassa kalaallit presserilluaqattaartorujuupput ukua minutsit kingulliit. Aamma frisparkiliornaveersaarnertigut una iluatseqqavaa massakkut imatsimaa attorujussuanngikkaluarlugu kisianni. Oj. Iluatsingajaavippoq. Iluatsingajaavippoq. Takutitserusunnermik aamma tunngavilimmik frispark taakku arlaqalaaraluarput. Ja. Akulikissigaluarput kisianni massakkut takusinnaavarput aamma taamatut frisparkiliorpallaanngikkaluarluni arsartoqarsinnaasoq massakkut saassup. 3 mod 2. Aamma. Aamma. Iluatsinngitsoolaarlugu. Una kingullinnguaq tunniunniartarnera taanna amigaatigilaaramikku. Aamma qularnanngitsumik Finlandermiut atuarsinnaavaat. Ja. Sumut ingerlaqqissanersoq taamaammat. Atuallaqqippassittorujussuugami taavalu 3 mod 2-tikkaluarlutik imatut eqqissillutik matoqqarujuinnartarpaat. Tassalu straffertussanngorput Finlandermiut. Ari Hermann. Una dommeri qallunaaq ilisarnarpoq, aamma dommeri aappaa ilisarnarpoq. Taamaarutersimapput. Nordic Cup oqarnerani peqataavutit. Tassa kalaallinik siullerpaalluni dommerinik Nordic Cupimi peqataanngaarpunga. Tassa FIFA ataanut turneringimi siullerpaallunga ilaavunga. Kisianni kalaallit unamminerat FIFA ataaniinngilaq. Aap. Kisianni tassa Nordic Cup FIFA ataaniikkaluarpoq. Taamaammat dommeriusimavunga kalaallit Finlandillu unamminerani 2016-imi. Dommerituinnaq baanimi pissarsinngilanga, uku piareersartarnerit taavalu unamminerit assigiinngitsut ullormit unammisut tamarmik nalilersornerit taakku tamaavisa misilippakka aammalu dommerit pikkorissarluta. Qanoq ingerlatseriaaseqarnerani malinnaalluni assut tulluusimaarnarpoq taamatut peqataanngaarluni, taavalu qanoq pitsaatigisumik ingerlanneqartoq takusinnaallugu. Straffe 10 meteriminngaanniit. Tassa uani isertissappassuk kalaallinut annaattariaqaraluarpaa. Qulaatilerunarpaa. Kisianni tassa minutsit taakkua marluk sinnilaaginnarlugit amigaataammata taamaammat imaattoq frisparkilioqqinnginnissaa taanna. Ja. Kissaatiginarpoq. Tassa uani dommerip takutippaa Malik sumut killilluni siuarsinnaanersoq kisianni Malik aamma isertippaa. 4-1. 4-1. Finlandimut. Tassa immikkoortut aappaanni immaqa suli pitsaanerusinnaavugut kalaallit. Ja. Eqqartuillualaariarutta qanoq qanorlu ingerlatsilluarnerusinnaanerluta. Angullu aamma inortulaarpaa anivoq. Periarfissaqaraluarpoq. Ammartaraluarput. Ja, tassa ilaanni sakkortunaalaanngikkunikku Finlandimiut tassa misilittagaqarnerat tunniussaq kingulleq assertaqattaaramikku ammartaraluartoq. Aamma isumaqatiginninniartarnera massakkut Kara takusinnaavat, killeqalaarpoq tikkuartuusoq ataaseq. Ja. Uanga una tiguara ila. Tamatta. Ja. Oqartugut uanga una, uanga una taava tassa sukkanerusumik inississinnaassagaluarpugut. Appasippasilaarami kalaallinik piumassuseq massakkut. Tassa. Taavalu oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqartorujuk taanna atunngitsooqattaarpasilaarluni. Isiginnaartut nipeqannginnami annerusumik. Ja. Arsartusaasinnaagatsigit taamaammat. Au. Ulorianaq. Ala. Tassa tamakku aamma unamminermi pissanganartunngortitsisinnaasut. Frederik. Tassa minutsi sinneruppoq. Tassa tassani kalaallit. Uha, aamma periarfissarujussuaq. Aajuku Finlandimiut tamarsuarmik paarlapput tassa. Piffissaq unittarnera tassani atorluarlugu. Kalaallit muminnginnerminni målilaarsinnaasuuguni imminut oqilisaatigatsiassagaluarput. Ilumut iluaallattorujussuussagaluarpoq immaqa. Målit pingasut halvleg aappaani oqimaalaassagunartoq soorlu. Aap, uani John Louis timaata pissusaa paasitinnarpaa dommeri sumoortussaanersoq. Siumut immaqa arpalluni aallarsimasuuguni målkarsissagaluarpoq. Aatsaat aamma unittuullariarluni. Ingerlaannarsimasuuguni immaqa periarfissaq suli annerusimassagaluarpoq. Isikkaminik illuanut unitseriarlugu aamma tripleqqaarami. Kisiannimi 4 minut, 4 sekundit suli periarfissaapput. Ukua Niklas Thorleifsenikkut Ari Hermannilu aamma misilittagarluaqalaalereernikuupput inuusukkaluaqalutik. Tassa inuusuttuaraallutillu imaattoq arsaqataasarnikuugami landsholdimi. Tassa ilaatigut uani unammisuni arsartut imminut ilisarisimalluarput B-67-imi arsartarnertik peqqutigalugu. Kisiannili aamma oqaatigisariaqarparput uku avataaninngaanniit allaninngaanniit peqataasut aamma holdimut iserluartutut oqaatigineqartariaqarpoq. Taamaalilluta unammineq siulleq immikkoortoq siulleq naammassivarput. Finland 4, kalaallit 1, neriussaagullu unamminerup immikkoortuata aappaani suli pissanganarnerusumik piumassuseqarnerusumillu unammiumaartut. Maanngaanniit aallakaatitsineq unikkallarpoq, anden halvleg aallartilernerani uteqqissuugut. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.